Balay nga nakimeg iti CIDG wenno Criminal Investigation and Detection Group iti may kadwa nga most wanted iti probinsya tayo nga Ilocosur. Amanagan ti Estrella Palakpak Iribad wenno mas amamu itinagan nga kati. 30 ket 3 ti tawen na. May nga gatgatang iti plastik landok ken botilya nga agnay iti Barangay 4 wenno Solid West Ciudad Tibigan. Ni palakpak ket taglabsing iti violence of Section 11 ken 12 iti Republic Act 9165 wenno the Comprehensive Drugs Act of 2002. Sigun iti kaming iti CIDG, naawat na iti warrant of arrest ni palakpak idi lang napalabas nga April 18 iti daytoy metla nga tawen. Nga insigida damet nga implementar ket idi lang napalabas nga aldaw may kadwapulo ket 5 iti daytoy abulan nagpamarang iti maysa nga agent ti CIDG anapan iti pagtaengan ni palakpak amestro na iti anak na iti pagkatadalan na. Idinta na kumpirmar nga isuna iti suspect ket itanga impakitanan iti warrant of arrest nan. Ang nagresultahan iti susurot na iti nadakamat nga ahensya iti panakisarsarita iti puwersa ti Preskur ket ti suspect ani palakpak ket itang anak kunana nga idi pa ilang taw en 2002 iti daytoy nga kaso na pinasinggadon na pa nga nabayag nga napan nagdulin iti probinsya iti Cagayan kapuanan ta agbuteng dagiti mapaspasamak iti nagkalkalabes nga tawen apan nakapapatay dagiti mapapati nga aglaklako iti maiparit nga agas. Nilakay ko dito pinakako nairaman na ginanggang ko. So since 2002 pa lang dito tatakay lang ang kapri nga ron? Nag-appear kami maididing idin man ipod dinatay nilakay ko. Andiyan nga na panagkukan na, mabuti nga rod. Tamo ko di kakasta, may lalakay ko. Tamo di nga na ipabasol kanya, ding. Naikan ni palakpak iti piyansa, pare tinananay nga panakawayawaya na iti gatad nga 120,000. Ken maipalagip nga ti warrant of arrest ni palakpak ket addaan iti numero nga 5210-B nga inisyon ni Honorable Judge Nida Alejandro. Ken maipakaammo nga naarestar iti suspect iti Shelterville, San Julian Norte, Ciudad Tibigan. Iti agarop 3:30 iti malem. Ryan Pardo, Core TV News.